Aprende Quechua con Renata. Allinllachu kachkankichik, ¿cómo están? Y como vieron en el título del video, vamos a aprender quechua con una canción de Billie Eilish. Vamos a aprender algunos verbos que aparecen en la canción y aparte vamos a conjugar con sufijos en el tiempo pasado y en primera persona. Les aseguro que es muy fácil. Vamos a empezar con un verbo que se repite muchas veces en la canción, que es hamutay. Significa pensar. Entonces, para que esté en tiempo pasado, vamos a utilizar dos sufijos, arja y asja. Pero en la canción vamos a utilizar el sufijo asja. Hamutasja. Hemos quitado la Y para que el sufijo pueda conjugar con el verbo. Sí o sí tenemos que hacer esto. Y para que esté en primera persona vamos a aumentar ni. Hamutasjani. Esta palabra en español significa había pensado. Aparte de hamutay, también hay otros verbos que se encuentran en la canción como haway, wichqay, kuyay, saqey, musyay y manchachiy. También está el sufijo arja, que lo puedes utilizar en el tiempo pasado, pero tiene diferente significado. Digamos que es más seco, como yo pensé. Hamutarjani, yo pensé. ¿Vieron que es tan simple? Así que podemos aprender quechua. Antes de empezar la canción, quería aclararles que en la palabra hamutasjani he reemplazado el sufijo ni por la Y para que suene más lírico. Y esto también es válido. Y espero que disfruten la canción y podamos aprender más. Hamutay, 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 hamutay. Sapallay tiyastin chicle simipi yaykunapi. Masillay karupichu auto qipapi tukuyta hinay. Maypi hamutasay, maypi hamutasay, utqaypi hamunqa tiyana qawaspa qullqimanta. Silluyta kanichkani icha wichqaruwanqa asikuypaq. Maypi hamutasay, maypi hamutasay, maypi hamutasay, hamutasqay, ay, icha kunatapi kachkan, maypi kuyaqta saqini, runa kulluchaniyuq. Tikrachimi iti, ayqa musyayta hamutani, uksaymi nana. Llapa ruwasqaymi waskakun kaypi wallqa hina. Manchachiyta munani, llapa kiraypi kachkani, manchakuy hina. Maypi hamutasay, maypi hamutasay, maypi hamutasay, hamutasqay. Icha kunatapi kachkan, maypi kuyaqta saqini, runa kulluchaniyuq. Tikrachimi iti, allin musyayta hamutani, wiksaymi nanan, wiksaymi nanan. maypi kuyaqta saqini, runa quyllur chaniyuq. Tikraychi miti, allin musyayta hamutani, wiksaymi nanan.